Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas ti pagayam, anag pailingad itinagan aligaya, adinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ipatangatang dagitoy akablaaw. Makablaawan da Jason, Rossi, kan Dominador Hermoso, kastamot ni Ray Navarrete from Januel Calautit. Makablaawan pa ni Rivena Gumalawi kan Elma Gumalawi, iti Baruyan, Banggi, Ilocos Norte, from Wilma Baroga. Sisters ko ada Regina Oligan, Melissa Paulino, Orenya Tindo kan Gracelyn Lagitaw, from Yuri Bernie. Shout out kada Jasmine Rivera, Irene Laron, Jerome Salam kan Mirno Cristobal. Mamang Daisy kan Papa Rodrigo, Boy Garcia, ditoy Muñoz West, Rojas Isabella, from Samantha Faith Garcia. Makablaawan pa iti Kanaway kan Ancheta family, from Ronnie Kanaway. Mamak ani Josie Villegas, manang ko ani Donna kan ading ko Bet nga adda ita ije Malaysia, from Rhea Villegas. Nanay Rosa, Judy Ann kan Rovelyn iti nagtipunan Quirino, from Jessica iti Mariveles Bataan. Makablaawan ni Nanay Mirna de la Cruz, Nanay Nieves Concordia, Perla, Jen, Myra Confe, from Maricel Concordia. Shout out kada Bel Agamata, Violi Kiwas, Den Siganay kan Glory Fe Rakino. Inang Biana Riñon, Oying Fontanilla, Myra Angolawan, Robelina Sinay, Carol Aunzo, kan Nanay kan Lani Aunzo, iti Ilagan Isabela, from Revelina Riñon. Makablaawan ti Passion family, Lamberto Passion Jr., ni Leslie May kan Anaya Faith, from Linda Passion. Anak ko Dayan Ryan kan Nicole, from Rowelyn Corpus. Shout out kan ni Manuel Valdez. Makablaawan pa ni Crystal Marzo, Gemaline Bareng, Danmar Mendoza, Junior Baldovino kan Shoni Mauricio. Rafael kan Dominic Mauricio, from Jason Baldovino. Happy birthday Rafael James Kasugay, from Dimple Ganuelas. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ligaya. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, uray no naladawan manang, kayat ko kumapay ay abrasa tinabara akablaaw ko kadagiti amin nga ina ti pagtaengan. Happy Mother's Day kada kayo amin. Ilingad naklata ko man itinagan aligaya manang Emmy. Pasensya ka no jakon inlanad ti address ko. Tay ti panagkunak, uray no saanan ama ilanad ti address, tinapatag kat ti adal, ama adaw iti inak isalaysay. Sumagmamano na pakasaritaan ama ipanggap kadagiti naalilaw tinangagak, ana itampok diti programa yo. Kataklonak manang, may saakmat kadagiti naalilaw dagiti oportunista at tao. Kayat ko nga ibinglay daytoy tapno saanan ang maulit tinapasama kanyak. Kastamot ten, akayat ko nga isagot daytoy apakasaritaan, iti day di inak, anabaybayak, gapo iti panamatik, iti kilo apamati. Ay na, makabannog matagmalmalong nga agrikrikos nga gatgatang iti bote. Landaw ka na niya pa di ta mabalin nga ilakaw bakit? Anya nga rod nga ilakay, masapol nga aganos ta para kadagiti anak ta, nang runa ni Ligaya. Nasaot nga agadal ti inauna nga anak ta, isa arumbang laang nga ipaay ta ti amin na kabailan ta. Nako namon minyang. Sapay dandanin agtorpus ni Ligaya. Pudno ta ko namdol po. Kahit sika nga ay, kumusta tinagmalom at trabahom ka si street sweeper? Kaskan ka, nabanugak mo't nang runak at may bababadak iti darang ti init.
Nagtudaw, matuduanak maglakay. Masapol nga ron apapigsaan ti resistensya. Bakit? Di mo itulok nga agsakit ka. Ay talaga saan Naimbag ko man nauwan dagiti anak tamang namnama kadata. Naku nabaon. Alaman nga ron tama panak agderam aus. Sige nga Rudon Dulpo, tagidantan amang rabi Saan abali dagiti anak ta tanalpasdan anangan. Anal pa'y ti abagam asimang ligaya. Maupupayak ngamin tatang. Apay, anya ko matipakaupayam ngay. Kasanumat ngamin tatang. Uray nakatupusa ko ni ti kolehiyo. Marigata naklatang agsapol iti trabaho. Anak, talaga akasta. Anos kan pa nagpursig iti masapol. Sana rumba nga mapukawan ka iti namnama? Tatang. Iti panawon ita, masapul ti kirad ti pakinakam, ken natib ka rapamate, amakastra kamot lang iti trabaho anak. Saan narumbang maupay ka, wano maawanan ka iti namnama? Sige tatang, laglagi pagkakanayon day tabalakad yo. Panunutam laengan dagiti rigat mo anagadal. Nakaturpos ka iti laksid ti kinarigat ti panagbiag tayo. Aramidam kumaday ta nga inspirasyon mo iti panagsapol mo iti trabaho. Papa namanang. Adda na awat ko apaka mo ading. Masapol ang makisinarakak iti taoan ng kontak kanyak. Sino manang? May sa politiko dito'y matla ang lugar tayo. Ha? Ikararag mo ang mapagasatan na kumaading ko. Tano mapasamak day ta, makastra kaklakit din iti trabaho. Sige manang, agpray ak. Wanading, kat ikarikan ka, guminawan ti panagbiag tayo no adanton trabaho. Kiyat ko dayta manang. Sa anak to lang ang makatulong kadananang kantatang. Siyakto pa yan ti makaamo amang paadal kan ka. Agpay sumanang? Wan ading ko, iso asapay lako mata mapagasata nakiti pag nakita. Iti kasta, maadaanak matan iti trabaho, kat matulungan kayo na pamilya. Nukasta, adan trabaho, anak ko. Wananang, naawat ka sekretarya ti congressman dito'y lugar tayo. Ay nagsayaatan ngay nukasta, anak ko. Talaga nanang, iso asigurado ang makatulong akton kada kayo. Ay, mabitla ang anak. Adala kayat ko alawagan. Anya day tananang? Di mo't agdinamag ang makakanigid ti congressman dito'y lugar tayo. Nanang, husto akade, ligaya. Nanang, kastangag paiso. Ay di pa ikit din mairaman kanton iti anyaman nga aktibidad da. Nanang, ngamawan anyaman na kanyak. Ti importante kat adan trabaho. Agsweldo akon, kat makatulong akon kada kayo. Anak, sigurado ka kadi iti dayta asinarek mo. Apay kumasaan nanang? Di kay kadi maragsakan ta adan trabaho? Maragsakan anak, ngamamangan numaisagmak kadita. Iso akasayaatan og sapul kalaangan iti sabali a pagpaayam. Panagkunak ngamin kat awan tinasaya at apagbanagam dita. Maisagbak kalaang.
Anya kayo mo nanang. Apay nga pagsapulan dakit sa bali at trabaho. Kakaiso na nakastra ka kun. Pagikatandakit din. Ha? Saan ko mga agbalinan ng udel ti panunod yun, nanang? Saan kayo basta mamatilatan ka dagiti madamdamag yo may papan ka ni congressman? Basta, agpaayak ka sekretaryana tapno addan pagsweldoak. Jack ilibak, akinasuron ko ti kasjay asing-asing ti inak manang Emmy. Malaksid ngamin ang magagaran akon nga agtrabaho, tapno makatulong ak kadakwada. Rimming baw iti panunot ko ti kinaawan adal ti inak. Iso nga inyaleng-aleng ko ti balakad na kanyak, nga uray pa'y amok apudno ti bagbagana, maipapan iti pagpaayak a politiko. Nupay kasta, saan nga agsarsardeng ni nanang amang balbalakad, kan mangal alukoy kanyak, asa anak nga agpa-impluensya iti amok, kan kadagiti kakadwana, kat agsapulaklaengen iti sabali apang gedak. Dayta ka di man ti bagayo kanyak, nanang? Ay, pampanunutot laang ti posible a pagbanagam, anak ko. Siyak ti madandanagan para ken ka. Anya ko mati amuyo nga, kat saan kayo mata nakaadal? Ligaya. Oh, saan kat din nagpaiso ti imbagak? Saan kayo anak kaadal? Iso nga anya kumangay ti amuyo, maipapan ka dagiti mapaspasamak iti komunidad. Una yun ti kasta pa nagsasaum anak ko. Awan mo ti dakas iti ibagbagak ket. Kas iti nakunakon, jakla kayat ama isang makka. Sikalaang mo ti pampanunutek ket. Tiket di bagayo, nanang. Adda kunkuneng yo, iso kasta ti bagbagayo. Ha? Takasano? Kas iti na ibagakon, saan kayo anak kaadal? Iso adi kay makapagpanunot iti nawada. Sana kasta patpatyan nyo latandaan nyaman amang mangagyo, nga uray agdadata mo't abalikog. Agpanunot kayo man, nanang? Oh, naikat gaya, mantik asta nga imbagakan kaniligaya nga anak tamin niyang. Dolpo. Di nalangatan na panunot amadanagan kalaeng para kan kuana. Ate karadkad na tiyal alikakam. Wan nga road, iso pa nagkunak. Linamutan ti balikog a sistema ti panunot ni ligaya nga anak ta. Gapo iti panagtrabaho na ni congressman. Ay, menyang. Ngam sa anak a mauma amang balbalakad kan mang bagbagakan ni ligaya. Masapul a mabawing ti panunot na sakbay a maisagmak. Anay ko. Ne, apa yan menyang? Anat mapaspasamak kan ka. Ay, agsana ang mananti tiyan ko, Dolpo. Anya? Sa balin ti mariknak. Kan saanan anormal ti panagiblang ko. Ha? Anya nga mintikinan mo aya? Awan mo ti amo ka mabalin anay kontrakinan ko. Basta sumagmamanon nga aldawan adlaw ko. Asaan anormal ti panagiblang ko, Dolpo. Anya ti bagayo, tatang? Apay kaya't nakakasarita? Ligaya, anak. Kaya't ko la kumaalawagan kan ka nga awan ti dakas nga intensyon ni nanang mau. Iti panang balpalakad kan panangal... Ay natatang, no maipapan iti day taabanag, pangaasiyo kumata sardengan dakon aser-sermonan. Di kay kat maragsakan latakuman. Tagsusweldoak, kat matultulungan kayo kadagiti mabusbus diti balay. Kadagiti pagkasapulan tayo, nang runa ti panagadal ti kabsat ko. Anak,
Pagyamanan mi dayta. Ngam tila ang Ay punto nga, makapauma kayo. Sa isaya at langan o pumanaw akong dito balay. Anya, ni isa din nung ay ti papanam anak. Makamuditan. Basta na uma akon adumdum nga kadagiti sermon nyo maipapan iti amok. Iti pagtrab-trabahwak. Kunamlan as sino kayo akalaingan? Ligaya. Iso atap no agulimak matan ti panunot ko, manipod iti makarengreng apam magbagayo kanyak. Pumanawak laangan dito'y balay. Amom, husto lang tinaramid mo alimasin ka niti pagnaedan ligaya. Rodel, Saan namin narumbang nga kumbinsirin da kadagiti dadakkel mo nga agikat kay ti trabahom ka sekretarya ni congressman. Kang runaan na, biddo ti panangal allokoy daken ka asumina ka iti grupo mi nga idadauluan ni congressman. day tangarod kat. Di dala tagyaman latakuman, ta makatultulong nga kadakwada. Dagiti kas iti dadakkel mo ti may sa kadagiti lapad iti ilablaban tayo. Lapad iti amin na plano ni congressman. Rodel, Laglagi pa makanayon. At ikang runaan nga ideolohiya ti grupo tayo. Kat ti pan nakasalwad dagiti babae akasken ka. Kastamutan ti panang tubngar ka dagiti kilo paganurutan ti gobyerno. nga rod saan tumot namin na makaawat dagiti dadakkel ko. Nang runa ni nanang, takasano, saan damot kami na nakaadal. Dahita tirigat na itan. Saan daan nakaadal? Iso ang nalakadalang amamatpati ka dagiti kilo paganurutan ti gobyerno. Iso kasi tinakunakon ligaya. Husto lang ti pangnadeng mo asiminan iti pagnaidan. Tapno saan da kan nga impluensyaan dagiti dadakkel mo. Amamatpati iti saan nga umno a sistema dagiti agturay. Alakit din ligaya. Agsagana kan. Madamdama lang, mangisayang kat tayo manin iti rally. Tapno mayabkas tayo ti panirigan tayo kontra iti kilo apan ang imaton dagiti adda iti takam. Aminado ak alinamutan ti sistema ti grupo akim mapengak ti panunot ko, manang Emmy. Iti ababa sarita, na brainwash akon. Amin anawaya nga oras ko, kat imbukbuk ko iti pan nakikaykaysa, kadagiti isay-sayang katmi a protesta, wenno rally. Diyak pa'y malagipan ti sumarungkar iti balay mi, tapno kumusta ako mati pamilyak. Wano uray ituludakla ko maida iti abastuda. Mano a Mother's Day, Father's Day, kan naduma-duma pa'y nga okasyon tinaglabas, adyak sinarungkaran ti pamilyak, gaputa tilatan ibilin, wano ibaga ti grupo akim mapengak ti patpatsek. Dimanon ti sumagmamano atawan a pinapasak ti pamilyak manang. Naitanam pa yan idi iti panunot ko a masapul aguraek ti gobyerno. Saan laaday tamanang? Insaksik da pa iti isip ko a masapul aguraek dagiti dadakkel ko. Gapu kano tamamatpati da kadagiti paganurotan ti gobyerno a kontra iti amin nga ilablaban mi akarbengan ti tunggal maysa. Aging gaadimteng ti maysa nga aldaw. Masapul nasimpa kanayon da iti lamisaan diti opisina ni congressman. Tapno na pintas at kitaan, no adadumtang asa nga ili. Sapay nagaduti sa nga ili ni congressman no daduma. Agsasaruno ti umay makipatpatangkan kwa na. Iso aka sekretaryana, responsibilidad ko pagpali na edan anadalos, kanang simpati lamisaan, tapno saan nakababain. Ada kagayam dito'y opisina, Ligaya. Wan sir, isimsimpak to lamisa. Ay! Sir! Apoy pinisalyumot ng tipatong. Sir! Apoy arina masyo ti barukom ko. Di ka nakadkad. Kursunada ka, Kita kayo na!
Ayop! Bastos sa congressman! Agasam tinaramid na! Rinamas na kit din ti patong ko! Kastamot din ti barukong ko! Ayop talaga! Apayan ako na mabastos ni congressman. Anya tinaramid na kan kaya. Agasam! Tarinamas na ti patong kan barukong ko! Itay na danon nak nga agdaldalos iti lamisaan iti opisina na! Si Kamot Ligaya. Gagangay lang dayta. Anya ti kunam, Rodel? Kunak, gagangay lang dayta. Si Kamot. Di kalata pinagustuhan ko man ni congressman. Anya? Nagasat ka nga rutan na kurso na daan na ka ni congressman. Iso ngayon ton sumarno, di ka nagkadkad. Pagustuam latan ni Tanyaman na kayat na ni congressman. Ta sigurado, saan ka nagbabawi? Mala, panawan ka pa dito ya. Tado pa'y taramidak. Sige. Diyos ko, aapayakas niya mo itong tibagbagan ni Rodel. Agasam, ta saan ka no arumbang anagkadkadak iti inaramid kanyak ni congressman? Diyos ko, guston sa mo ti patigmaan kanyak ididag iti dadakkel ko. Nang runa ni nanang. Talaga sa nagbidutak iti paragtrabaho kiti ayo pa congressman. Ngagdinamag ama kakanigid. Diyos ko, sipod nagikatak ka sekretarya ni congressman idi binastos nak. Di ako nakastrak iti sa bali at trabaho. Naibusan ti urnong ko a pinagbaybayad ko iti abang ko. Kastamot ng dagiti daduma paya paggastusak. Kasano aklaangan ita? Anya nga tatirumbang aramidak, Diyos ko. Uwan nga paiso. Ti pamilya ka pinanawak. Dananang kantatang. Kastamot ng tikabsat ko. Kumusta na nga tan? Maawat dakpay nga tano bilang tagsubliak kadakwada. Makamuditan, agawid ako ni Jabalay. Nakababain man kadagiti dadakkel ko. Nang runa ka ni nanang. Tadyak ingkan kano idi ti balakad na. Awanan ti maramidak. Agsubli akon kadakwada. Tadyak akon amunoan niya ti aramidak. Agyamanak, tanagawid ka matlangan, anak ko. Diyos ko, nanang, apay ang nagkutong kayo matan. Anyat na pasamak ka na kayo. Ligaya, anak. Sakpay apimanaw ka iti poder me. Marikrik na ni nanang mo dagiti sintomas ti sakit na colon cancer. Anya, colon cancer. Day tataag pa iso, Ligaya. Kimaro ti sakit ti inam, idiawan ka ni ti poder me. Saan mi anay bagbagakan kan ata di ka matan si marungkar apolaus. Diyos ko. Agabay, saan anapatag, tibay papan kanyak, Ligaya anak. Tinapatag ita, nagsumblikan, nagawid kan, katagdadan natayon. Pangaasim, tadi na kami kuman pampanawan, Ligaya. Sana, nanang. Hindi ako namadayo kasi tinaramit ko. Pagkawanindag tanalilawag. Pagkawanindag ko, ma.
Insang sangit ko tinagkid daw iti pamakawan kadagiti dadakkel ko iti daydi akan ito manang Emmy. Nang runa iti inak. Napalalo ti asik kan kuana. Gapo tanasang petak a napalalon ti kutong na ken madlaw a nakapsuten. Kayat kuman nga ipakaammo kadakwada tinapagteng ko iti ima ti awanan bain a politiko a nagpaayak. Diyakon na aramid manang, gaputadyak kayat amadagdagan pa'y ti dagsen ti barukong da, gapu iti sasaaden ni nanang ko. Sumagmamanulaang alawas, kalpasan ti panagsublik iti sidong ti pamilyak, pimusay ni nanang. Kat uray no ulit-ulit ak apagbabawyan ti jak panamati kadagiti balakad na idikanyak, awanan ti Serbina manang Emmy. Ingka gumaak nga rod tinangabarwanan. Kat babaan iti tulong tinamarswa, ken ti gobyerno anaminsan aginurak gapu iti pan nakaalilaw ko, napasayaat ko ti panagbiag ko. Mangisursuro ak itan iti para publiko a pagadalan manang. Katsyakon ti makakaammo iti pagbiagan mi, karamanen ti panagadal ti kabsat ko. Daytoy ti padas ko, to'y pagayam mo, ligaya. Ligaya, pagayam ko, umuna iti amin, agyamanak, iti panangibinglay mo, iti pakasaritaam. No daduma, pagarupan tayo nga amo tayon ti amin, wenno nalalaing tayon ngam iti asino man, ngam biddot day ta pamati, tauray pa'y makunaan nagturpos tayo, ad-adulat ta nga amang ti ammo, wenno kababalin dagiti natataengan, nang runa dagiti dadakkel tayo. Saan madkat amaksayan ti kinasirib, wenno anyaman akababalin tayo, no dumngeg tayo iti pammagbaga dagiti adda iti aglawlaw tayo, nga ammo tayo met anamuli iti kapadasan, ken nabatak iti pannubok ti biag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan alito, ngam dinan inlanad ti address na. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti pamilyak di Tapudtol Apayaw, ti Ramos, Acacio, Labicani, Uyaden, Calvan, Hamuyo, ken Juan family. Kastamot ti Calpito, Constantino, Mendita, Ilustrator, Batara, Karaang family. From Judith Ramos, ti Kuwait. Lakay ko ani Lamberto Passion Jr. Kastamot ti anak ko ani Leslie May Andres, ken apok ani Anaya Faith.
from Linda Pasyon. Makablaawan pa iti Astudillo family, ijay Daramwangan, Norte, San Mateo, Isabela. Kastamat ti Dumag ken Sikig family, ijay Marasat, Pequeño, from Makamasang Siyay. Shout out pa kay Uncle Boy at Baldovino, Brian Galapon, J.R. Baldovino, Mario ken Jordan, from Jason Baldovino, ti Diamantina, Cabatuan, Isabela. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lito. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo kastamutan dagiti na ayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Naawi sakmet amang ipatulod iti padas ko, bareng mapili ang maidrama, kat makaibati iti adal kadagiti dumdumngag. Ilingad naklaangan itinagan alito. Dua kami nga agkabsat kani ading ko a Jenny. Nasingad kami nga agkabsat. Gaputasan laang nga agkabsat ti trato mi iti tunggal maysa, no dikat nasingad nga aggayem. Isu na laeng taada tinapasamak ajak impagarop nga agbalin at tugot iti danati biyag ko. Rugyak nga rod ti agsalaysay manang, idi saan pa'y anaamuan ti pamilyak tinabayagan nga ilimlimod ko kadakwada. Agyaman nakiti panang sukon mo kanya kiji pagadalan, Manong. Arumbang lang nga sukunin ka. Ang mga nadamot sa bali amang itulod ka. Si kamot, Manong, tilay bagbagam. Siyempre, balasitang kan. Anya taamok ngay, ang mga nadamotin tagar-arap ka. Awan pa yan niya, ubingak pa'y, Manong. Agpaiso? Ang mga nukun ko namlaang day ta. Ang mga nadamotin crush mo di skulyo. Awan pa'y nasarakak akaskan ka, Manong. Idol kan samot. Ha? Siyempre, no makinobyo kayat ko, jay kaskan ka iti kinasingpet kan kinataer. Ading? Ding? Apoy adi ka nakatagari, Manong. Di mo ka di kaya takaskan ka ti agbalinto a nobyo, kan agbalinto nga asawa? Siyempre, kayat ko ading ko. Apay kit din niya saan? Kan siyempre, kayat kung agdalan pa'y kan kati asino man nga agaram kanyak. Siyempre, masapul akilati sampay mo't Manong. Rumbang laang. Sige, ingga ka tagpalusan. Tatulungan ta ni nanang ang mga isagana iti pangrabyan tayo. Wan, Manong. Nasaya at mata sinukon nakagayam ni Manong mo iti pagadalan, anak ko. Wan, nanang. Amuyo, ado ti kaadalak nga agkursonada kan ni Manong. Ha, kasta ka di anak. Wan, nanang. Nagtaer ka nun ni Manong. Kan makitkita da ngamin anasingpot ni Manong kanyak. Ay, naswerte nga ron ti agbalin anobya ni Manong mo, anak ko. Nasingpot lang nga rodan, responsable pa ya tao. Mababainak nga rod kan kwa na, nanang. Nagsardeng nga agadal gapu kanyak. Kaya't na nga minasika ti agpatuloy iti panagadal mo, anak ko. Saan abalikan o kan kwa na? Iso nagtrabaho, tapno matulungan na kami kanitatang mo amang isakad iti panagadal mo. Iso adi mo sayangan dagita sakripisyo ti kabsat mo, tapno makaadal ka laeng, anak ko. Nanang, no saan agapo ka ni Manong mo, nalabit asaan kamutan nakapagtuloy nagadal. Iso tinagsakripisyo para kan ka. Kaya't na ngamin nga agbalinto anarimat ti masakbayam, anak ko. Iso asay-saya atam ti panagadal mo, wan. naimbag ta si mangpot kan, Manong. Apay narabyan ka. Nag-overtime makadin ko. Ano kami ti simang po tayo stocks ti pagtagtagilakwan mi. Kasla na panpanog ka unay, Manong. Saan, ading?
Ken masapul nga ag-overtime ak. Ngamin, dandan ni man hindi pa nagbabayad yung ti pagadalan. Saan ka ni? Wan nga rod manong. Nakababain pa ikit din kan ka. Si kamat tan timang papaadal kanya. Di mo panunutan da itadin ko. Bakit kan lakayin dagiti dadakkel ta? Saan da nakabailan tinadagsen na trabaho? Iso nga aging kat kabailak. Aramidak ti amin tapno makaturpos kay ti panagadal mo. Agyaman nak iti ado a sakripisyo manong The best ka talaga. Pasablugan nakpailaeng. Aywan gayam. Adtoy. Pasarabok kan ka. Agyaman nak manong. Talaga alab na ka. Iso alab na lab kamot manong. Unay. Nalaos ti panagram kanyak ti kabsat ko. Anya nga ti mapasamak. Numaamuan na ti pudno a kinataok. Kastamat na tatang kananang. Kaya't kung nga pudno kadakwada ti inlimlimod ko itinabayag a panawen. Kaya't kung nga aklunan kadakwada may isa ka. Abakla. Tiyakon kabailan pa nga ilimod ti amin. Diyak matamo na andyan to ti posible nga ibunga ti panagladlad ko. Nang runa iti kabsat ko. Ay, sapay la kong mata maawatan dak. Kat maklon na ti pudno kinataok. Tinasayaat. Agurayak itinasayaat at tiyempo. Talaga kaya't ko ni pudno ti amin. Lito, anak. Da kayo matgayam, nanang. Apay akasla nakaununag ti pampanunutom, anak ko. Anya ka di ti mapaspasamakan ka. Adda ka di sa gubanit mo. Awan, nanang. Manipod itay pimanaw ti adim anapan iti pagadalan. Napaliiw ko nakasla saan ka makaid na. Ken kasla maimay-mayeng ka. Saan, nanang? Kan, anya kumangit tinaunag ka pampanunutak. Awan, nanang. Amang ano mabanbanog kamot una yan iti trabaho, maanak ko. Okay ak lang, nanang. Di nak pampanunutin. Basta para kada kayo. Awan ti jak aramiden. Basta may pay ko ti amin nakasapulan nyo. Nangrunan ni Jenny nga ading ko. Ay na, pasensya kan anak ko Si kamot tan ti mangibakbakla iti amin. Kan pagyamanan mi unay da itaken ni tatangyo. Nanang? Basta, di mo baybayan ti bagim, anak ko. Agkakabadungalan kami nga agpapamilya manang Emmy. Katda kami iti kabsat ko ani Jenny, nalaos ti kinasingad mi. Akas iti naibagakon iti umuna apaset ti surat ko. Kasta unay ti panagraam na kanyak. Banag nga agbalbalin at ubeng, tapno aklo nagkadakwada ti pudno a kinataok. Diyak ngamin ammo no anya ti agbalin a reaksyon da, kalpasan a maibutaktak ko ti palimad ko. Ngam talaga adjakon mailimad pa'y manang. Kaya't kumeten ti makapagtignay anawaya. Iso anagurayak nga rod iti umno at tiyempo. Bakit? Dandanin di pa nagkasangay ni Litaw. Wan nga rod, lakay. Manotawon na itayan? Baintinan alakay. Ngamitikas di kinaubing na, makitan ti kinaresponsable na a tao. Wan nga rod, bakit? Kasano kat nasapa mo't anay pasungal ngal iti trabaho? Ay kasano, kat makitkita na mo ti kinarigat ni biyag tayo. Iso amas kinay kayat nan ti agtrabaho, tapno makatulong ka data, nang runa ka ni ading na Jenny. Isod ti mang papaadal iti adi na.
Ay kahit masapol nga ron nga dasagana tayo, bakit? Uray simple laang, iti kasta, maragsakan mo't ajay anak ta. Di ka agda naglakay. Ada na idulin ko kadag iti inted na asweldo na iti kalabos. Iso nga ada maigatang iti pagsasangwat tayo asang kapamilya. Nasayat nga ron no kasta, bakit? Sigurado ang maragsakan to ni Lito nga anak ta, inton kasangay na. Ay nahayapaw, permiti busog ko, bakit? Sa anak samot na makaangal. Si kantumot nga men. Ag-asam nga itanagadotikin nan mo a pansit ken kang kanan. Kasano nga rod adi ka mabsog ngay. Happy birthday, Manong! Agyaman na kading. Ken agyaman akmo iti naimas asagana, nanang. Ay talaga anaimas, anak ko. Amumuta naimas at talaga ti panaglutluto ni nanang ma. Ay na, pasablugan nakman ako nakon. Aman. Lito anak, agyaman kami iti sakripisyong para iti pamilya tayo. Jakmot namin kabailan nga ipaay ta amin nakasapulan tayo. Anya kayo mutan tatang? Diyo ka din panunutan dayta. Basta para kada kayo, kabailak ti amin. Ay, uwan nga rod anak ko. Basta, idol ka, Manong. Kayat ko, no makiasawa akto, di kaslakan ka ti kayat ko. Nataer lang nga rodan, nasingpot pa'y. Nanang, tatang, Jenny ading ko. Ada ko makayat ko nga ibaga kada kayo. Uy, apay, ada ka din nobya, Manong? Iso ti kayat mo nga ibaga kada kami? Ha? Ayawan problema anak ko, no ada nubyam. No ada kayat mo nga arman. Basta kapkap na kam. Sige. Wen anak ko. Amumi nga amom ti agpili iti nasaya at ababay aparaken ka. No asino ti pagragsakam. Naragsak kami meten paraken ka anak ko. Pugno day talitaw. Asino nga tinobya, Manong? Talagang ada ka din? Jenny ading, iti oray ka ano man. Jack to kaya ti maadaan iti nobya. Anya? Ah, Ha? Kayat mo asawan, agpadi ka. Ay nagsayaatan ngay anak ko. Adan mangigiya ka na kami ama panijay langit. ay mabit malaang litaw. Apay mo't anak ko na madikan tumaadaan iti nobya. Kaputa may saka bakla, tatang. Anya? Anya ti kunam, anak ko. Pudno tinangag yun, nanang. Tatang. Jenny, adin ko. May saka bakla. Saan? Saan apod no timbagam, Manong? Ibagam amang rabrabak kalaang. Pudno timbaga kadin ko. Nabayag panawon nga inlimod ko ti amin kada kayo. Gaputa jak kaya maupay kayo kanyak. Lito, anak. Lito. No, pudno man timbagam anak ko. Anya ngay nga raw. Aklunan mi ate amin. Anya ti kunayo, tatang? Maaklon nyo nga ada bakla iti dayti a pamilya? Ha? Ada mangipaay iti pakaibabainan ti pamilya tayo? Jenny, ading ko. Jenny, anak. Saan kumamot akas ta ti ibagam? Kabsat mo ni manong mo alito. Anyaman ti kinatao na. Masapul nga aklunan tayo. Pudno day ta anak ko. Saan? Jak maaklon, nanang. Ha? Inididolo ka, Manong? Kunakno na taknang kaabaro? Jenny? Tagayam? May saka bakla? Jenny, anak. Raamam kumamot ani manong mo. Saan, tatang? Noda kayo kat maaklon nyo ti kinabakla ni Manong. Siyak, saan? Jak kayat ti maibabain, tatang. Jak kayat!
Lito anak, pasensya mo ko man ti adim. Jakmut namnamaan akas jay ti agbalin a reaksyon na iti impudnum kada kami. Maawatak nanang. Di ka ang danag. Jakmut mababalaw ti kabsat ko. Apay ngamin nga italaang nga impudnum ti amin kada kami anak ko. Jak ngamin kaya't maupay kayo kanyak nanang. Dimdang ti gundaway ajakon mailimod ti amin. Iso agin nun dawayak matanda ito akan ito. Tapno ipudnok ti amin kada kayo. Di ka agdanag anak ko. Maaklon mi ti amin. Uray anya pa iti kinataom. Si kalata jay anak mi nga impat patag milaunay. Agyaman ang kada kayo nanang. Ngam ni Jenny ti pagtanagak. Talaga naupay kanyak ti kabsat ko. Awan mo't dakas nga inaramid mo anak ko. Amok, dumtang tumot laang ti gundaway. Amaaklon ti adim ti amin. Namnamaam dayta anak ko. Jenny, anak. Aging kakadi itakot, di mo pa ilang maaklon ti kinatao ni manong mo. Saan to, Apolos tatang? Bakla ni Manong. Katamu yung asaan anasaya at dayta kababalin na. Jenny. Anya lang ang tibaga dagiti tao. Dagiti gagayam ko. Kunak no awan ti dumtang apakaibabay na nasagrapon ti pamilya tayo. Ngam ni pa'y mano nga inididolok ti mangipay ti pakaibabay nanday ti apamilya. Jenny, tanangam kumamot ti panagsasaom ko ni manong mo. Saan na abasol no apay akas jay ti kinatao na? No talaga mo't laangawan intensyon na mangibabain iti pamilya tayo. Idi pa'y kumalinapdan na ti kinabakla na. Sa ita, kanunungan nyo ti amin? Maaklo nyo amay sa abakla ni Manong. Anak ko, awan iti panunot ni manong mo nga ipaayan na iti pakaibabainan ti pamilya tayo. Nabayag nga inlimod na ti amin, tadi na kaya't aday tataagbalin arasaog tapno marakrak ti pamilya tayo. Di na kaya't amapirdi ti nasaya at alinangan tayo asang kapamilya. Pues, ita, narakrakan. Laksid akong akabsat ni Manong dito. Anya? Impudnok ti amin iti pamilyak, iti mismo akaaldawan ti kasangay ko manang Emmy. Nabayag nga inlimod ko ti amin, tadyak kayat aday to'y apanagladlad ko, ti agbalin a rason, tapno marakrak ti linnangan mi asang kapamilya. Kunak no ni tatang ti saan a makaawat kanyak manang, ngam nagbidutak, tanimat gayam ading ko a Jenny, ti agbalin a parikot ko. Di na pulos maaklon ti kinataok manang. Manipod idi, di na kon kasasao ni Jenny. Awanan di sigod a kinasingad mi iti tunggal maysa. Immadayon tirik na kanyak ti kabsat ko. Adamot pa nagbain ko manang, gapo ta inid-idulunak ti kabsat ko. Ngam awan mabalin ko, tatalaga, adjakon mailimad ti pudno a kinataok. Jenny, naimbagtasin mangput kan ading. Adaginatang ko parang ka. Talaga lang Nagladlad kan at talaga Manong. Gapo ka di tanaaklon dananang kantatang ti kinataom. Jenny? Di ko nam siguro. Maayayo ak kadagita material abanag nga ititid mo kanya-kanya. Pues, nagkamali ka Manong. Ta iti oray ka anuman, jak
Tumaaklon nga adakabsat ko abakla. Ading ko, Jack ang gagara ti amin. Jack nagayatan da ito eh. Ngam mapabasol na kadi, no talaga babae ti riknak. Nak, nabayag ka panahon nga hindi ko ti amin. Gaputa Jack kaya't agumura kayo kanyak. Kuma, inlimod mo laangan ti amin. Tapno saan mo nga impayan day ti a pamilya ti pakaibabay nan? Nang runa dagiti dadakkel ta. Ngam apay nga dananang kantatang. Naaklon dati kinataok. Apay di mo maaklon ading. Sikapay mo tikang runaan aninamnama ka makaawat kanya. Saan to ang mapasamak day ta? Ha? Sika nga inididulok. Sika nga impampanakkel ko kadagiti gagayam kan makamo kanyak. Sikapay gayam ti mangtad iti pakaibabay nak. Diyak pulos ni namnama nga itilikodan ti kinataknang mo. At damot gayam ilimlimod mo ang kinataom. May sakamot gayam abakla. O sige. No di mo maaklon ti kinatao ka ading. Sapay ko ma. Tarespet po nakmot kas kabsat mo. Kas inauna kabsat mo. Wan, kabsat ka. Ngam di mo namnamaan akas idi ti tratok ka. Gabutan namin sa nanarsood ti respeto kan panagraam ko kan ka. Nagsakit pa nagsasaw ni Jenny kanyak nanang. Kasla Jack maklon nga isu ngayon patpatag ko launay. Isu, abang ipapayak iti amin ang sakripisyo. Isu pa'y gayam ti sana makaawat kanyak. Lito anak, pasensya amon ti adim. Ang mga nunaklaat, gaputa di na ninamnama ang mapasamak ti kastoy iti pamilya tayo. Ipatpatag na kaunay ti kabsat mo anak ko. Napanagnakamot na itasipod kinaubing yu adwa, saan ka di? Day tangaro ti pagsakitan unay tinakam ko nanang. Diyan kaya't ni umadayo tarig na kanyang ni Jenny. Napasamak kandi amin. Diyan lang ka manimpun-puno, ti kinatawag ka na kayo. Ngam narigat iti biyang mo ti agilimod iti tungpal biyag anak ko. Awan mo ti dakas ngar aramidem. Kandi mo panunutan, apakaibabain ang ti pamilya tayo ti kinataom. Kinapudno na, ipampanakkel da ka anak ko. Gapu iti kinaturod mo anang ibutaktak iti pudno a kinataom. Aladi mon panunutan dayta. Agin na nakakit din, tamasapa ka pa'y asumrak iti trabahom inton bigat. Un gayam nanang. Ang mga numalada wakto nga gawin inton bigat. Ada ngamin travel me. Sumuro ta ka mangali ti stock si the warehouse. Kanayon mo ti overtime mo anak ko. No daduma, oray day off mo, sumsumrak kalata. Kasapulan namin nanang. Nangaruna kat dumakdakil ti gastos ni Jenny ti pagadalan. Diyak kaya ta makamto ti kapsat ko katag iti pagkasapulan na iti pagadalan da. Ay, nagsayaat ka talaga anak ko. Uray no sabalin ti trato ken katikamsat mo. Isulat ta ti ipangpangrunam. Gaputay patpatag ko na iti kapsat ko nanang. Diyak to agpangadwa mga ramit iti amin na pagragsakan ti kapsat ko. Ay, Apay ay akasla di ka makain na bakain. Ito'y papalpaliiwan ka. awan mo't ngaminan ni Lito. Rabi iuna yung ngandi pa'y simangpat. Ay, saan ka da nagpakadakan ka amarabyan? Taag biyahe da mapaniti warehouse da ako na. Wan, Jackman amo. Itay pa'y amadandanagan agtibtib bayo aklakay. Pagkalma umantarik nam. Awan ti dakis ama pasamak iti anak ta. Lakay.
Kan may sa, kanayon mo't nga aramidin na tikasta, sanaya. Wen nga road, ngam no apay akas to'y tirik na kita. Kan abuswan na mo tibagi na iti trabaho. Gapula ang iti ayat na maipaay amin akasapulan ni Jenny. Agad amumait, no kasano ti panang ipatag na iti adin na. Isungaron akas ta ti aramidin na bakit. Ti cellphone bakit? Ada umawawag. Ala, asong bata mo. Ay, uwan lakay. Hello? Uwan, siya garod ti ina ni Lito. Apay, anya tinapasama kiti anak ko. Anya, nadisgrasya ni Lito. Kataadda ita iti ospital. Na, Ay, Diyos ko. ay, bakal, apa yan? Ano tinapasama kita anak ta? Lakay, nadisgrasya ni Lito. Kataadda ita iti ospital. Anya? Nanang, sa dino ayan ko. Ay, agyaman akta nagsublimot laangan ti puot mo anak ko. Agyaman ak iti Diyos. Apay nanang, anya aya tinapasama. Talo nga aldaw nga awan puot mo anak ko. Nadisgrasya kayo iti kaduam anapan iti warehouse yo. Wen, malagip kunti amin. Ada ngamin lugan alinisyan ti driver mi. Kaday jay. Natinag kami ti daraas. Lito anak ko. Ay, agyaman akta nakapuot kan. Tatang. Manong. Jenny, ading. Apa adi ka umasidag kanyak. Umay ka ditoy. Manong. Manong ko. Pakawanan na. Apa adi dawat kay ti pamakawan kanyak ading. Gapo ka dagiti nararamid ko kan ka iti kalabas, Manong. Tinagbalin at ratok kan ka. Jenny, di mon panunutan dayjay ading. Awan kanyak dayjay. Kunak numapukaw da kan, Manong. Diyak lakit di mapakawan ti bagik. Nadadakas ang napasamak kan ka. Jenny, anak. Awan ti dakas ang mapasamak iti kabsat mo, anak ko. Unmat niya min ading. Saan ta pa nakapagbanding adwa? Manipod-impodnok ti kinataok kan ka. Saan ka di? Sorry, Manong. Basol ko ti amin. Sulnitak dagiti nagkurangak kan ka. Manong Lito. Ay, correction. Call me Laika. Ha? Ah, Dayta itan tinagan mo, Manong? kasta ti awag kanyak dagiti kagayem ko ading. Ngam syempre, no sika, di uray lito latan no iso. Sika talaga, Manong. Ay na, apa. Mangrabak ka pa'y laang. Ay, ti pagyamanan tayo. Ang kinaawatan kayo mutlaangan, anak ko. Ay na, maragsa ka na ka makakita ka na kayo ang naragsa ka kas iti sigod, anak ko. Oray siyak nanang. Laglagi pa niyo kumakanayon. Patpat din kayo unay-unay, pamilyak.
Kasta unay aragsak ko iti daydi agundaway, manang Emmy. Agsipod ta ka maudyanan na, naaklon matlaangan ni Jenny akabsat ko ti kinataok. Nagsubli nga rod ti kinasingad mi adwa. Kat isupayon ti mangikanawa kanyak, no adda dagiti gundaway alaisen dak, dagiti saan a makaawat iti kinataok. Ita makagarawa kon iti nawaya. Asaanan anasken nga ilimod ko asyak kat miyembro ti LGBT family. Kat kadagiti padak nga aging ga ita, kat aglemlemmeng pailaeng iti likudan ti kinatao da, panawanen tapno maamuan ti amin a tao, no asino, ken no anya ti agpayso a kinatao yo. Laglagipon nyo nga iti panawan ita, maaklunan ti komunidad dagiti kas kadatayo. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Lito. Pagayam ko alito, umunay ti amin, agyamanak ta intalak mo ti padas mo iti programa tayo. Maragsakannak, ta kamaudyanan na, nagkinaawatan kayo matlaangan nga agkapsat. Kat naaklunan ti kabsat mo, ti pudno a kinataom. Sapay kuma tagtultuloy ti kinaragsak ti pamilyayo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibya. Pintun mapunas dito'y lagi. Tagiti naglabas asam kan panubong liday ken ragsak isudat ng Maris kadagiti tugon iti danal tibiyay.